بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай ялсамани юьйцуш хьадогӀуш дара вай, ялсаманин цхьадолу сифаташ дуьйцуш, тахана ялсамани чохь долуш долу даражаташ хьехор ду вай. Даржанаш дуй. ТӀаккха цхьа даржа ду иза, цхьатера ю уьш, я тайп-тайпана даржанаш ду аьлча. Цу тӀехь дуккха далилаш ду Ӏелимнаха, даккоша и ша ялсамани тайп-тайпана хилар. Ялсамани, ялсаманаш дуккха а ю, ткъа цу чохь даржанаш ду. Цу чохь даржанаш ду. ТӀаккха и даржанаш лекха хьал ю-кх иза. Даржанаш санна лекха хьал ю-кх иза. Дала Къуръан чохь боху, сурату ТӀахӀа чохь: «ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى», боху АллахӀ Дала. Ийман диллина, дика Ӏамал йина, шен дуьхьал веана волчу сагана, ша цунна лекхара даржехьа меттиг лур ю боху АллахӀ Дала. Лекхара даржанашкахь аьлла. ТӀаккха иза даржанаш хилар билгало ю, Ӏелимнаха ма-аллара. Ша и ялсамани чохь вай элира, дуккха а тайп-тайпана даржанаш ду. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дукха безаш хила болу лай, шен муьтӀахь хила болу лай, бусулба нах эр ду-кх вай. Бусулба нах, муъминах, уьш сийлахь волчу АллахӀ Дала шайна догӀуш долу даржанаш дӀа а луш ваховшор бу. Дала суратул Исраъ чохь боху, ша и дуьне дезачунна дуьне лур ду аьлла. Цул тӀаьхьа, тӀаккха, и «ومن أراد الآخرة», цул тӀаьхьа Дала хьадалдо, и, амма эхартан сатуьйсуш волу саг, цу дуьхьа къахьегна волу саг, иза бусулба ву боху АллахӀ Дала, муъмин ву иза. «فأولئك كان سعيهم مشكورا». Царна АллахӀ Дала ша диканца бекхам бийр бу боху. ТӀаккха хӀора дуьне дезаш хилларг, эхарт дезаш хилларг а цунна ша лур ду боху АллахӀ Дала, шегара ризкъангахьа, кху дуьнен чохь долуш долу хӀуманца ша дӀалур ду боху. ТӀаккха, АллахӀ Дала шуна ма-хаъара, бусулбана, керистана дӀалуш ма ву ризкъ. ТӀаккха АллахӀ Дала боху цу тӀехь и аяташ дӀадерзош: «انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض». Хьажал боху АллахӀ Дала, кху дуьнен чохь а ша тайп-тайпана муха бинера уьш ша, «وللآخرة أكبر درجات» боху. Кху дуьнен чохь муха бара нах тайп-тайпана, цхьа ахча дерг вара, кӀезиг дерг вара, дукха дерг вара, дика верг вара, вон верг вара, тайп-тайпана бара нах, иштта АллахӀ Дала эхартахь ду шуна боху, «أكبر درجات», кхин а чӀогӀа даржанаш, «وأكبر تفضيلا», кхин а йоккхойла башхалла ю шуна эхартахь кечйина долу хӀуманна тӀехь. АллахӀ Дала билгалдина кхузахь, и ша кечдина долу хӀума тайп-тайпана хилар. ТӀаккха иштта, сийлахь волчу АллахӀ Дала элчанаш тӀехь а башхалла ю аьлла хьахдина вайга. Элчанаш тӀехь а башхалла ю, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض». Цхьаболу элчанаш цхьаболчарел гӀолехь бира оха боху АллахӀ Дала. Цхьаболчарел гӀолехь бира, цхьаболчаьрга ша къамел дира боху АллахӀ Дала. «ورفع بعضهم درجات». Цхьаболчаьрга даражашкахь сабехира боху, вукхарна тӀехула. «وآتينا عيسى ابن مريم البينات». И иштта Ӏийса, шен Инжил делла, Жабраил дӀагӀиттина, вазвира ша боху АллахӀ Дала. И цу тӀехь кху чохь вайна оьшуш дерг хӀун ду, и даржанашкахьа, элчанаш цхьаьна даржанашкахь тайп-тайпана хир болуш хилара, Дала гойтина кху чохь. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». Онда волуш волу, дика волуш волу, ийманца чӀогӀа волуш волу бусулба саг АллахӀан гергахь дика ву шуна боху, АллахӀан дукхаха а веза шуна иза боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من المؤمن الضعيف», гӀийла волуш волу, Ӏамал тӀехьа, дегӀаца гӀийла волуш волу бусулба саг аьлла. «وفي كل خير», амма хӀорангехь а шен цхьа беркат ду. То есть бусулба саг мел ву иза, хӀорангехь дика ду боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахь Делан Элчано билгалдина АллахӀан гергахь цхьаберш безо хилар, дика хилар, дукхо безаш хилар билгалдина кху хьадисехь. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, масалан, нахана юкъахь кхел еш волу саг вуй, хьукам деш волу сага, цунна цо нийса кхел йича, цунна шиъ ял хир ю аьлла. И иджтихӀад эр ду-кх вай цунах, къахьоьгуш волу Ӏелим саг вуй, цо нийса кхел яхьа, цунна ши ял хуьлу, цо нийса кхел ца яхьа, гӀалат иза валахь, цунна цхьа ял хуьлу. ТӀаккха иза цхьаъ вукхул веза ву боху ду-кх иза. Дала иштта бусулбанех хьокъехь а аьлла: «لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل», бо. Шух цкъа а цхьатера хир бац шуна Далла гергахьа, Макка хьаяккхалахь, я къа а хьоьгуш, джихӀад деш, Делан некъа тӀехь ахча дӀа а хоьцуш хилла берш, цул тӀаьхьа и Макка хьаеккхинчул тӀаьхьа иман диллинарш цкъа-цкъа цхьатерра хир бац шуна бо АллахӀ Дала. أولئك أعظم درجة бо. Уьш АллахӀан гергахь даржанашкахь гӀолехь бу хьуна бо сийлахьчу АллахӀ Дала. وكلا وعد الله الحسنى. Амма хӀоранна Дала ша диканца бекхам бийр бу аьлла кхаъ баьккхина. Амма кхузахь а билгалдина бусулбанех цхьаберш вукхарел Далла гергахь безах хилар. Иштта АллахӀ Дала бо: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. АллахӀан гергахь цкъа-цкъа цхьатерра хир вац хьуна бо Делан Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала, тӀом ца беш вахьа хиъна шен чохь вехаш волу саг а, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, шен синош шайн даьхни дӀалуш болчаьрца цхьаьна цкъа-цкъа цхьатерра хир бац хьуна нах бо АллахӀ Дала. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم. АллахӀ Дала базбина бо муджахӀидаш. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш берш, шайн даьхнашца а, шайн синошца а къахьоьгуш берш базбина цӀахь бехачарел а бо АллахӀ Дала. وكلا وعد الله الحسنى. Амма хӀоранна, хӀора бусулба сагана ша диканца бекхам бийр бу бо Дала. وفضل الله المجاهدين. Юха а тӀаккха бо АллахӀ Дала дӀадерзочу хенахь, амма муджахӀидаш цӀахь Ӏачарел а дуккха а безах ву бо. أجرا عظيما. Йоккха ял хир ю царна вукхаьрга хьаьжча. درجات منه ومغفرة ورحمة. АллахӀ Дала шегара даржанашкахь савоккхур ву иза, къинхетам а, гечдар тӀехь а Дала савоккхур ву иза бо. وكان الله غفورا رحيما. АллахӀ гечдеш ву, къинхетаме ву. Кхузахь а билгалдина, хӀинца, масалан, Ӏамал еш волу саг, джихӀад деш волу саг, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу саг а, тӀаккха цӀахь Ӏаш волу саг цкъа-цкъа цхьатерра хир ца хилар, царна юкъахь йоккха башхалла хилар, тӀаккха уьш даржанашкахь сабаьхна хилар Дала хаам бо оцу аят чохь. Кхечу аят чохь бо, джихӀад хьокъехь ду иштта, АллахӀ Дала бо, аша хьаж дечу хенахь, нахана гӀо дар, йоум ялар хьаж дечу хенахь, царна хи далар, хьажой буй, хьажой гӀуллакхе хьажар дуй, иза эр ду-кх вай. Хьажой гӀуллакхе хьажар, Делан некъа тӀехь иман диллина, тӀаккха Делах теша а тешна, къематдийнах теша а тешна, Делан некъа тӀехь тӀом бан араваьлла волу саг вуй, Делах тешна, къематдийнах тешна, Делан некъа тӀехь тӀом бан араваьлла волу саг а, и хьажошна гӀуллакхе хьош болу нах цкъа-цкъа цхьатерра хир бац шуна бо Дала. لا يستوون عند الله. АллахӀан гергахь уьш цхьатерра бац шуна бо. والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Цул тӀаьхьа Дала боху, иман диллина, хӀижрат дина, джихӀад дина, шайн даьхни, шайн синош ца кхоадеш, арабевлла хилла болу нах أعظم درجة عند الله. АллахӀан гергахь уьш даржанашкахь лекхагӀа бу хьуна бо. وأولئك هم الفائزون. Уьш шайн кӀелхьарбевлларш боккха а хилларш бу хьуна бо. АллахӀ Дала боккха а боккху хьуна царна шайн къинхетамца, ша реза хиларца боккха а боккху хьуна царна, وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Хаза хилла йолу ялсаманашца, хаза хилла долу дахарца а кхаъ боккху хьуна царна, خالدين فيها أبدا. Цкъа-цкъа чаккхе хир йоцучу ялсаманашца кхаъ боккху хьуна царна, إن الله عنده أجر عظيم. АллахӀ Далла гергахь йолуш йолу, АллахӀа луш йолу ял йоккха ял ю шуна бо АллахӀ Дала. Иза Делан некъа тӀехь джихӀад деш волчарна. Дала кхузахьа хьалхара аят чохь джихӀадан тӀаьхьа виснарг вара хьахвинарг. Макка хьайеккхинчул тӀаьхьа Макка хьаяккхале болуш болу нах цкъа-цкъа цхьатерра хир бац шуна аьлла. Муха мохк паргӀат баккхале, паргӀат беккхинчул тӀаьхьа бусулба нах цкъа-цкъа цхьатерра хир бац бо АллахӀ Дала. Иза кхузахь ду, именно цу хенахь мегаш хилла иза хьайоккхушиг. Макка хьаяккхале хьал хало хилла. Хьал хало хилла. ТӀаккха иза корта бу-кх иза, и мохк паргӀат баккхар, корта бу-кх иза, ала мегар ду-кх. ТӀаккха, иншааллахӀ, Дала цкъа-цкъа цхьатерра хир бац боху. Къахьоьгу, уггар хала долчу хенахь дакъа ца лаьцна, юха массара иман диллина, гӀуллакх дӀанисса а делла, мохк паргӀат а баьлла, низам дӀахӀоьттина хьабаьхкинчарна, чара цкъа-цкъа цхьатерра хир бац хьуна боху АллахӀ Дала. Цунах тахана иштта хила йиш йолуш ду. Тахана, масалан, вай мохк паргӀат баккха къахьоьгучу хенахь, хала долчу хенахь, къаьхьа долчу хенахь иза, цу тӀехь халонаш йолчу хенахь, къахьегнарш, цул тӀаьхьа шен хилла даьлла наготовый хьабаьхкинарш цкъа-цкъа цхьатерра хир бац. АллахӀ Дала хаам ма барри. АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху Ӏибадат хьокъехь: «أمن هو قانت آناء الليل ساجدا». Хир вуй техьа цкъа-цкъа цхьатерра боху АллахӀ Дала, буьйсанна, буьйса латтош, АллахӀе вирзина, АллахӀе хьесталуш, ساجدا وقائما, дӀахӀоьттина, сужудехь, буьйсанна ламазашкахь къахьоьгуш волу саг, يحذر الآخرة, эхартах кхераш, Делан къинхетаме сатуьйсуш волуш волу саг, кхечаьрца цхьаьна цхьатерра хир вуй техьа боху АллахӀ Дала. Цкъа-цкъа хир вац. «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Цкъа-цкъа цхьатерра хила йиш юй АллахӀан гергахьа, Ӏилмангахь са а ваьлла, Ӏибадат деш верг, Ӏилма а доцуш, Ӏибадат тӀехь гӀийла верг царна цхьатерра хуьлийла дац, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Кхечу аят чохь боху АллахӀ Дала, Ӏилмангахь сабевлларш, Ӏамалгахь сабевлларш, уьш АллахӀ Дала ша даражанашкахь сабохуш бу шуна, боху АллахӀ Дала. «والله بما تعملون خبير». АллахӀа аша лелош долу мел долу гуш ву шуна. Оцу аяташа, оцу хьадисаша билгалдеш дерг хӀун ду вайна? Ялсамани чохь даржанаш хилар ду. И нах Далла гергахь цхьатерра ца хилар ду-кх вай хӀинца дуьйцуш дерг. Цхьатерра ца хилар ду. Къахьегар тӀехь, джихад тӀехь, хиджрат тӀехь, Ӏамал тӀехь, ийман тӀехь, уьш цхьатерра Далла гергахь хуьлуш ца хилар. Делан Элчано къамелехь деана, Бухари дийцина долу хьадис, Абу ХӀурайрагара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من آمن بالله وبرسوله وأقام الصلاة وصام رمضان». Делан Элчано элира боху, АллахӀах теша а тешна, Элчанах теша а тешна, ламаз дӀа а хӀоттийна, марха кхаба а кхаьбна, «كان حقا على الله أن يدخله الجنة». Иштта волуш волу саг АллахӀана, АллахӀ Дала шен тӀелаьцнера и ялсамани чу вахийта боху. АллахӀ Дала чӀагӀо йинера и ялсамани чу вахийта. «جاهد في سبيل الله أو جلس في أرضه التي ولد فيها». Я Делан некъе ара а ваьлла гӀазот дойла цо, я шен цӀахь Ӏайла иза, гӀазот ца деш. Ира кхузахь дӀавахар ду-кх, гӀазоте дӀавахар ца нах, кхечу махка хьабоккхуш. Шен цӀахь ваьхнийта иза, я джихад деш араваьлла леллийта иза, цо и ламаз, шахӀадат далийна, ламаз деш, марха кхобуш чекхваьллахь, АллахӀ Дала шен тӀелаьцна и ялсамани чу вахийта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цуьнга элира боху, Делан Элчане элира боху: «Нахе кхаъ баккхий оха, я РасулаллахӀ, оццул боккха кхаъ, оццул АллахӀ Дала вайн мел болу къинхетамах кхаъ баккхий вайна, кхаъ баккхий вайн нахана», аьлча, «ХӀан-хӀа», элира боху Делан Элчано. Ша иза-м, иза ду шуна, ша кхин а чӀогӀа дерг дийци шуна. «إن في الجنة 100 درجة», элира боху Делан Элчано. Боккъала ялсамани чохь 100 дарж ду шуна, элира боху. 100 дарж ду шуна, элира боху Делан Элчано. Хьанна кечйина ду уьш? Уьш «أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله». Уьш, и даржанаш АллахӀ Дала Делан некъа тӀехь къахьоьгуш джихад деш болу нах буй, муджахидаш буй, Делан некъа тӀехь Делан дош хьалаайдеш, шайн дегӀанаш царна къахьоьгуш берш буй, царна кечйина 100 дарж ду шуна, аьлла Делан Элчано. 100 дарж муджахидашна кечйина. Кхиберш юкъахь бац шуна цигахь. «ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض». ХӀора даржан юкъахь, тахана иза оха дуьнен чохь вай хьагуш долу сигаланний, латтанний юкъахь йолуш йолу меттиг мел ю, аьлла Делан Элчано. Оццул йоккха меттиг ю шуна хӀора даржан юкъахь. Оцу 100 даржан юкъера. «فإذا سألتم الله», Делан Элчано аьлла, шаьш ялсамане йоьхуш хилахь нагахь санна, Фирдовсе ехалаш, аьлла цо. Фирдовс уггар чӀогӀа ялсамане ю шуна, аьлла Делан Элчано. Фирдовсе ехалаш. «فإنه أوسط الجنة». Иза юкъера ялсамане ю шуна, аьлла цо. «وأعلى الجنة», юкъера бохург ду цхьа, уггар дика ялсамане ю шуна, уггар лекхара ялсамане ю шуна, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха кхечу риваятехь: «وفوقه العرش الرحمن». Цул лекхахь оцу ялсаманин йистехула АллахӀан Ӏарш ду шуна, аьлла цо. Оцу ялсамани чуьра дӀадолалуш ду шуна ялсаманаш чохь долуш долу татолаш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана хьадис дера. Иштта Анас ибн Малико дийцина, Хьарисата нана еара боху, Хьарисати нана еара боху, велира шен кӀант аьлла, хӀаллакьхилира шен кӀант Бадр дийнахь. «أصابه سهم غرب». Мичара боху ца хууш, пхьа кхийта цунна, аьлла-кх цо. Цхьаболчара шечара тоьхна хилла аьлла деана ца хууш. «فقالت: يا رسول الله». Цо элира боху: «Я РасулаллахӀ, قد علمت موقع حارثة من قلبي». Хьуна хаьа-кх суна и Хьарисат мел дукха веза. ТӀаккха: «فإن كان في الجنة لم أبك عليه». И ялсамани чохь валахь ша йоьлхур яцара цунна сагатдеш, аьлла-кх цо. «وإلا سوف ترى ما أصنع». Амма иза ялсамани чохь вацахь, хьуна гур ду хьуна ас дийр дерг, аьлла. Йоьлхур ю бохург ду иза. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «أجنة واحدة هي؟» аьлла. Ахь хӀун дуьйцу, аьлла-кх цо. Цхьа ялсамани хилла Ӏан моьтту хьуна цунна, аьлла. «إنها جنان كثيرة», аьлла цо. Шортта ялсаманаш чохь ву хьуна иза, аьлла цо. «وإنه في الفردوس الأعلى». Уггаре лекха хилла йолу Фирдовс чу кхаьчна хьуна хьан кӀант, аьлла. Элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана долу хьадисехь. Аккха хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? И ялсамани цхьаъ ца хилар ду, и ялсамани даржанашкахь хилар ду, и ялсамани лекхег йоцург хилар ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьан шен къамелгахь билгалдина, и ялсаманин ахӀлу цхьатера боций. ТӀаккха церан шай-шайн гӀишлонаш ю цу ялсаманаш чохь. Бухари, Муслим чохь деана, Абу СаӀид Худрис дийцина долу хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «إن أهل الجنة يتراءون أهل الغرف من فوقهم». Ялсамани чохь болуш болу ахӀлу шайна лакхахь болуш болу нах буй, шайна лакхахь болуш болу нехан гӀишло геннара го царна, аьлла цо. Геннара го царна. ТӀаккха, كالكوكب الدري الغابر في الأفق بين المشرق والمغرب. Тахана вайна цхьа къеггина болуш болу седа муха го иштта дӀахьаьжча аренгахь. Оццул генахьа иштта къеггина церан гӀишло, аьлла, шайн лакхахь болчеран гӀишлонаш иштта лекхахь гуш хир ю царна аьлла, геннара. ТӀаккха لتفاضل ما بينهم, царна юкъахь йолуш йолу башхаллух, йоккха йолуш генара гуш хир ю царна. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء, ахь юьйцу и меттигаш, элчанашийн меттигаш-м яц техьа аьлла, дукха лекха йолуш дуй. لا يبلغها غيرهم, уьш бен кхочур боцуш цӀенош, гӀишлош-м яц ахь юьйцуш аьлча, Делан Элчано бала элира боху цо. Ша шен са карахь долуш ву АллахӀ дуй ма бу шуна. رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. Бусулба нах бу шуна уьш, элира боху Делан Элчано. Бусулба нах ю шуна уьш. Делах теша, элчанашах теша, элчанашца муххале йиш хилла бу бусулба нехан гӀишлонаш ю шуна ша юьйцуш аьлла Элчано. То есть элчанаш боцурш кхиберш бу шуна цигахь бохург ду иза. Дала дика дина болу нах, АллахӀан муьтӀахь хилла болу нах бохург ду-кх иза. ТӀаккха имам Ахьмада, Тирмизис деана хьадис, Ибн Мажас далийна хьадис ду, Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцура Делан Элчано, Ӏалайхи, إن أهل الدرجات العلى يراهم من هو أسفل منهم. Уггар лекхара ялсамани чохь болуш болу, даржашкахь болуш болу нах буй, царна лахьа болчарна гур бу уьш боху Делан Элчано кху хьадисехь. Иштта вукху хьадисехь санна. كما ترون الكوكب الطالع في أفق السماء. Шуна тахана дуьнен чохь, буьйса тӀе ма-кхаччахь, къегина баьлла болу седа муха го, иштта генара гур бу шуна уьш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр, Ӏумар царах ву шуна, боху Делан Элчано. Абу Бакр, Ӏумар царах ву шуна, лекхара даржашкахь ву шуна боху. Иштта гӀишлонаш, Къуртубичо боху, гӀишлонаш тайп-тайпана ю, лекхаллехьа тайп-тайпана ю, церан хьоле хьаьжжина, церан Ӏамалшка хьаьжжина. Цхьаберш вукхарел лекхагӀа болуш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билгал ма дина, бусулба наха кечйина ю уьш. Элчанаш боцург бусулба наха кечйина ю уьш. ТӀаккха иштта сийлахьчу АллахӀ Дала аьлла: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. Оцу нахана АллахӀ Дала ша гӀишло аьлла, иштта аьлла, гӀишло чоь аьлла. ГӀишло кечйина цара дина долу сабарх бекхам беш аьлла. ТӀаккха и Ӏамалш ю, сабар Ӏамал ма ю, оцу Ӏамалшаха кечйина даржанаш ду, кечйина гӀишлонаш ю, оцу Ӏамалшаха, хӀора Ӏамалах кечйина гӀишлонаш ю. АллахӀ Дала боху, шу бераш, шу даьхнаш бахкош бац шуна шена герга АллахӀ Дала. إلا من آمن وعمل صالحا. АллахӀ Дала боху, шу шена герга баьркош долу, шу лекха хьалаайдеш хӀума хӀун ду, аша ийман диллина, дика Ӏамал яр ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. فأولئك لهم جزاء الضعف. Оцу нахана шозза ша ял дукхагӀа ю, بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. Уьш ша гӀишлонашкахьа маьрша Ӏаш хир бу боху ялсамани чохь. ГӀишлонаш аьлла кхузахь хьахдина, сийлахьчу АллахӀ Дала ийман диллина, Ӏамал йина хилла болчу нахана. Цунаха тахана дуьнен чохь долуш долу хьолаш дуй, цуха Далла герга уьш вац бохург ду иза. Кху дуьнен чохь долуш долу хьолаш вай Далла герга юьгуш дац. Вай Далла герга дуьгуш долу хӀума, иза вай еш йолу Ӏамал ю. Вай еш йолу Ӏамал, вай кийрахь долуш долу дог, ийманний, вай и хьагучудоккхуш еш йолу Ӏамалший. Иза сийлахьчу АллахӀна вай герга дуьгуш Ӏамалш уьш ю. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманаш даже Къуръан чохь, масалан, Суратур-Рахьман чохь, ялсаманаш юьйцучу хенахь вай тидам бинехь, ولمن خاف مقام ربه جنتان боху, масалан, Дала, АллахӀах кхераш хилла болу, Делах кхераш хилла болчу нахана جنتان, ши ялсамани ю аьлла. ТӀаккха юха ومن دونهما جنتان, цунна лахьа кхин а ши ялсамани ю аьлла хьахдина АллахӀ Дала. То есть цхьаболу нах бу-кх уьш, мел йолу ялсамани ша цу чохь юьйцуш, амма уьш тайп-тайпана хилар АллахӀ Дала билгалдина. ТӀаккха кху чохь хьахийнарг хӀу муха хуьлу, шиъ и, юха шиъ и хуьлу кхузахь хьахийнарг. ТӀаккха иза муха хуьлу, масалан, АллахӀна герга болуш болу Делан лай буй, Делан авлияаш буй, царна цхьа даржа хьахдина АллахӀ Дала Суратур-Рахьман чохь. Ю кхидӀа болуш болу бусулба нахана кхин цхьа, цул лахара долуш долу даржа хьахийна АллахӀ Дала. Иза АллахӀ Дала кху чохь билгалдо, масалан, хьалхара ялсамани юьйцучу хенахь, Суратур-Рахьман чохь, فيهما عينان تجريان элира цо, лекхара ялсамани чохь, деддоьдуш ши татол хир ду цу чохь, шина ялсамани чохь ши татол хир ду элира. А вукху цунна лахара йолуш йолу шина ялсамани чохь, فيهما عينان نضاختان элира. Цу чохь хи арадетташ хи хир ду элира. То есть арадетташ, дехьа татолаш хир ду элира вахьа доьлхуш, кхузахь арадетташ хи хир ду элира. Масалан. ТӀаккха иштта, масалан, فيهما من كل فاكهة زوجان. лекхара йолуш йолу шина ялсамани чохь хӀора стоьмаха шина тайпана стом хир бу элира. Иза маъруфун ва гӀарибун аьлла Ӏелимаш наха. Девзаш дерг а, ца девзаш берг а стом, бевзаш болу стом а, кху дуьнен чохь ца бевзаш болу стом а. Масалан, кӀеда берг а, чӀогӀа берг а, шина тайпана, хила баьлла а, хила балаза а дуй вай цунах. Иштта, масалан, тайп-тайпана стоьмаш бу аьлла, хӀора стомах шина тайпана стом бу аьлла, уггар лекхарчун чохь. Вукхун чохь فيهما فاكهة ونخل ورمان бу. Цул лахара йолуш ялсамани чохь, цу чохь стом бу аьлла АллахӀ Дала. Стом бу. Стом бу, пальмаш ю, гранаташ ю аьлла, масала. Иштта хьахийна. Лакхахь, лекха дикко хьахийна. Иштта, цу чохь болуш болу менганаш буьйцучу хенахь, уггар лекхара ялсамани чохь, متكئين على فرش بطائنها من استبرق. Лекха уггар дика хила долу шёлк дарий, дарий олий цунах. Уггар дика хила долу шёлк, цунах менганаш хир бу аьлла, уггар лекхара ялсамани чохь. ШолгӀачун чохь, лахарчун чохь, متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان боху. Цигахь дӀатоьхна рагӀонаш кӀелахь хир бу уьш аьлла. Кхузахь менганаш ца хьахбина, рагӀонаш хьахдина. Иштта Ӏелимаш наха билгалдо, и хӀинца АллахӀ Дала иза хьехадар дуй, масалан, цу чохь болу зударий тайп-тайпана бу аьлла АллахӀ Дала. Масалан, лекхо йолуш йолу шина ялсамани чохь берш, уьш жемчуг санна хаза тӀулг буй, и санна къегина хаза хир бу аьлла. Вукхун чохь хаза зударий хир бу аьлла. И оцу жемчуг царна сравнить ца бина уьш. Иштта, сийлахьчу АллахӀ Дала хӀинца и йиъ ялсамани юьйцучу хенахь, шина тайпана и дуьйцучу хенахь, и тайп-тайпана йийцина и ялсаманаш. Иза цо гойтуш дерг хӀун ду вайна, и ялсамани тайп-тайпана хилар ду. Цхьана даржехь яц иза, цхьана могӀарехь яц иза. Иштта Бухари, Муслима дийцина хьадис ду, Абу Муса ал-АшӀарис, радияллаху Ӏанху, дийцина: «جنتان من فضة آنيتهما وما فيهما». Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, детех ши ялсамани ю, цу чохь долуш долу мел йолу пӀегӀа детех ю, иштта деши ши ялсамани ю, боху Делан Элчано. Цу чохь долуш долу мел долу пхьегӀа, мел йолу хӀума дешех ю, боху. «وما بين القوم وبين أن ينظروا إلى ربهم إلا رداء الكبرياء». И царна, оцу ялсаманаш чохь болуш болу, деши, дети ялсаманаш чохь болуш болчу нахана, царна АллахӀна юкъахь пардобий дац, боху. Пардобий дац, على وجهه, АллахӀ юьхь тӀехь, في جنة عدن, Ӏадн бохуш йолу ялсамани ю иза. То есть деши, дети ерг Ӏадн бохуш йолу ялсамани ю, Делан Элчано ма хьахдарий. Иштта, то есть шиъ ялсамани дети ю, шиъ ялсамани жуьжахат, ну, шиъ ялсамани деши ю аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Иштта, сийлахьчу АллахӀ Дала, масалан, Къуръан чохь хьехочу хенахь, цара молуш ерг ю, молуш долу малар хьехочу хенахь, АллахӀ Дала: «إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا». Дикачу наха, бусалбачу наха молуш долу малар кегина, кафурах кегина хир ду боху. ДӀадехьа аят чохь занджабилах кегина хир ду боху, эдина хир ду боху. ТӀаккха, амма, масалан, АллахӀан авлияаш буй, АллахӀан уггар герга болуш бу. «ومزاجها من تسنيم» боху. Иза цӀенна, иза таснимаца эдина хир ду боху. «عينا يشرب بها المقربون». Иза АллахӀан уггар герга бан болу лайш молуш хир ду боху. Иза. И маларш а тайп-тайпана ду-кх цу чохь. Иза вайна гойтуш дерг хӀун ду, молуш йолу хӀума а тайп-тайпана. Ийнаг ю, и езъяг ю, масала. Уггар лекхарчун чохь и еза ю, лахарчун чохь ийна ю, масала. Иштта, сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдо вайна и ялсаманаш тайп-тайпана хилар. Ялсаманаш тайп-тайпана хилар, тӀаккха лекхег ю, даржанаш ду, даржанаш ду-кх уьш, даржанаш ду. ТӀаккха вай тӀейогӀучу мажлисехь уггар лекхара ялсамани могӀий, уггар лахара ялсамани чу воцуш веги хьахор ву вай. Иза ши даржа ду-кх уьш, уггар лекхара даги, уггар лахара даги. Уьш кхидӀа долуш долу даржанашах лаьцна долу, дисина долу хӀума хьахош, я мажлис кхин ях ца йилийта, кху дӀаерзор ю вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.